Mita di pertanyaan di hita, ima nagabe epistel tu mingguta, minggu 20 Agustus 2022, turpukta sian buku ni panurirang Jeremia di bindu 2 ayat 4 sahak rodi ayat 10 tulu. Jeremia bindu 2 ayat 4 sahak rodi ayat 10 tulu. Hamunak kadongan molo dung bagas jalatakas tajaha turpukon. Adong ma piga-piga masukan siak kami. Mudah-mudahan boi manghurupi hita di nama ngarade jamita hita si pasahatotta di tonga-tonga ni pertanyaan ngata. Nah perjolo ia panurirang Jeremia macai godang do di tahun ibana paru kilon. Godang do di tahun mana hamaolon asa mulak bangsui tu debata akka hamaolon paru kilon di tahun ibana mergati akka panggom-gomi mergati akka raja alai tetap imana konsisten menyuarakan asa mulak bangsui tu debata asa dihabiari bangsui debata nakpe saha rodi nama riluilu do ibana laho pasahaton to nani debata tu bangsui molo lambagas tajaha buku Jeremia dungi tajaha muse buku andung di bahasa Indonesia ratapan idaut tama hina bernit ni na di tahun ni naposo ni debata si Jeremia panurang Jeremia laho manugihon bangsui mulak muse tu debata. Khusus di Turpukta, idaut tama. Dison di suarahon debata do muse marhite si Jeremia, asa marningot muse bangsoi di panobusion, di pamiliton ni debata maradopon nasida, sian opu ni nasida. Hamunak kadongan tabulu marsiajar sejarah sasitongna. Mulu-malu pajojorhon sejarahi manang cerita latar belakang satu bangsa, sada bangso, manang cerita keberhasilan seseorang, sejarah perjuangan ni sasahalak di nguluna nang songoni nang bangso. Mulu-malu na ceritahon taburu tahilala. Terkadang buido hita gabe larut di bagasan ceritai baru muse adong masada pemikiran manang sada tekad di bagasan dirita sada haputusan marsiajar sian sejarah naong salpui laho mandalani ngolu tuari arina neng ro supaya belajar dari sejarah itu menjalani hidup di masa yang akan datang. Alai tong do godang sian halak nama nangihon cerita sejarah dipikiri rohana, didok di rohana, najulu dui, dakson nari, ay ngamu babe, daksongoni bisa nari. Dang yattu si nasida, jaladang di jalo nasida. Anggo akka na mga tusi jalan naman jalo, marhiti sejarai, marsiajar manasida. Daksi patu pao be songonon na masih bayna tuari na nengro, ala songonan ngahiyama saon, songonon ngahiyamasa di hari-hari nok salpu na julu lam denggan ma tuari na nengro. Alay anggo halak Israel na ido imana di turpuk taon nang godang do jol matong tang bui mana dang olo marningot jala marnida sejarah nong salpu di perdalanan di ngolu nasida. Sada dalan na bui mambain mubah halak si songonon sada metode nabui mambain mulak muse rohani kasih songonon akan natakang rupaina solo marsiajar marhite-hite akan namasa di area nok salpu molo subui ditogihon nasida muse mulak tu tiki nok salpu ala memang dangadong dihita mesin waktu. Seandainya ada mesin waktu mereka dikembalikan lagi ke masa lalu dan mereka melihat apa yang terjadi di masa lalu, mungkin akan membuat mereka lebih hati-hati hidup saat ini dan di masa yang datang.
Alay dah adong mesin waktu. Alay adong do naboy mangajari. Manang naboy paubahon halak si songonon. Ima marhite. Na masa ditikinaw salpu, masa musay dinguluna si saunari. Jadi dia menjadi bagian dari sejarah itu ataupun menjadi sama dengan apa yang terjadi di sejarah hari-hari sebelumnya. Na masa si songonon boy do marhite turpukon. Ala marhite turpuk taon nunga ditogihon debatana sida mulak marhite panurirang Jeremia. Alay say dipatakang na sida do rohana. Atong songon na masa ditikinaw salpu. Unak kamu lupa. Jala ingot tamu. Akan na masa di hari naung salpu. Boy do bedo ni debata masa di hari sadarion. Jala tuari naneng ro. Lahom manguhum hamu. Asa mulak kamu tu debata. Akadongan dalam perjanjian lama, satu yang selalu membuat Tuhan Allah cemburu dalam tanda kutip adalah penyembahan pada berhala. Ima sisobaon asing ni debata. Odo namambain muruk ni debata. Maradopon nasida. Nunga masai ditikina jolo. Ikon ingoton nasida do buhadi bahen debata. Papoliton. Papitahon bangsoi. Adorak sosahat nasida tutano kanaan. Gudang do sian nasida ikon namate di tonga-tonga ni perdalanan. Ya. Ada yang tidak layak untuk memasuki tanah perjanjian itu. Proses panjang asa bongot nasida tutano parpadanani. Dan itu pun bisa terjadi saat ini dan yang akan datang untuk dalam tanda kutip menghajar mereka. Mengajari nasida. Asa unang ditadikon nasida debata. Asa unang ditadikon nasida idok dison mual hanguluan. Oma tadok hao toon sa sitongna. Unga dipodahon tu nasida. Ala adong dosada kredo di bangsa Israel. Nati nonahon. Ganup generasi turun temurun sian pinop parna parjolo paduahon dohot udutna ia debatatta nang mamilit aka oputa ibana do namane gihok kita sian parhatobanan Mesir bongot tutano kanaan na pinadapton ni debata diajar hoddoi dipaingot do itu nasida alai dipatakang nasida do rohana nasida disomba nasida debata sileban asing ni debata mual hanguluan. Oma akan nasomananda diri. Oma akan nasomalomak kamau liatehon. Dohot mangargahon pasu-pasu ni debata. Didok di bukuin detai Yesus mual ningoluku. Yesus mual ningoluta. Ngata botoi. Nungata ingot jalata kasta boto. Dilehon Tuhan Yesus Kristus dohosana humopopita. Alay suku-sukun. Tong do pehita manadikon ibana. Tong do peluluat tamual na asing. Unang lupa hita. Na masa ditikina salpu. Boy masa do ditiki sadarion. Takas do panubosion ni Kristus dihita. Takas do dipalua Kristus hita sian dosa. Taingot ma peristiwai. Taingot ma ditiki di porsan Yesus dosa tang. Alay saunarira. Aladang dohot hita dina masai ditikii. Jaladak tapak kilalaho ni niang do tahilala. Asaga bita tadikko di bana. Alay dipaingot terpukok kita. Toktong do mardalan panguhumion ni debata. Nakpe say dilehon, say diusehon do. Asi dohot holong ni rohana tu hita. Ikon ingot otak. Holan ibana, holan Yesus Kristus do mual hanguluan. Atong molutung naung dao pardalanatta mulak mahita. Taingot ma balganiasi ni roha holong ni roha ni debata. Talupahom mahagiota tahalupahom ma lomo ni rohatta. Ego dia narikot di hita. Sipata dipikirata addo na dumenggan ondo na dumenggan. Lupa hita Kristus na dumenggan dinguluta. Ima akka pikiran nami taringon tuturpuk taon. Anggiat boy mangrupi hita di napamorahon jami tata itu ngatonga ni partang yang atta.